Bueno, señores, aquí estamos con el Dragon Claw. Esto es un rifle neumático precargado. Este es calibre 50. Se carga por aquí. Estos dos, este y este, son tanques de aire que llenan a 3000 libras de presión. Y aquí tenemos el cañón. Aquí lo vamos a disparar con esta cápsula. Para él vienen ojivas, vienen flechas. Este rifle dispara flechas, ojivas, perdigones, desde 80 y pico hasta casi 400 grain pesados, para la potencia que tiene este rifle. Esta capsulita es para hacer la imitación como si fuera una escopeta. Tiene los balines dentro. Una vez activemos la válvula de presión, esto rompe el plástico y lo que salen son los el plástico se hace polvo y salen los balines. Vamos a ver cuál es el daño que hace, ¿verdad? Ahí tenemos una paila de plástico. Adentro le puse un bloque de cemento para que no me vuele el balde para allá, para otro sitio, para ir a buscarlo, que se quede ahí. Vamos a ver si se queda ahí. Vamos a ver el daño que hace esto. Allí vamos a ver qué pasa, señores y señores. Esta cuestión. El seguro. El seguro. Wow. Con todo y el bal, con todo y el bloque se fue a ajuste. Pero todo y el bloque adentro, miren esto. Qué brutal queda eso. Con esto no maten iguana, que eso es hacer trampa, pues le va a dar como quiera.